Tihter ja poolikus number 25 Mihkel Järvist on veel vahepeal raugemas, aga hiljuti taas jälle Kalevi vastu skoori tegi ja viilendiselt punkte võttis, nii nagu neil kombeks on olnud siin tänavuse looajal, aga vaatame nüüd Tammeka kasti minemasse seal Andre Paju, tuleb pall väga ohtlikult sinna alla ka ja juba see on otsustatud niimoodi, et saa käe rünnakul Komissarov keskel ja hoopis Kask alustab seda mängu pingit, aga nüüd Sander Kapper, endine Tammeka mees, tema oleks kindlasti väga olulise kohtumisega tegu ja väga hea lööb tuleb. Kapper uuesti tema vastasse Aalo ja nüüd on aiva pall seal lahti ja ei lähe, vännestub. Aga pall tuleviku käes ja Herol lööb, tõrjub Pehter. Aga Laavus annab nüüd palli väga ohtlikult ära ja siit on Viljandil võimalus, on väga hea võimalus ja ongi värav ja 17. minutil Nikita Komissarov viib Viljandi tuleviku juhtima. No Tammeka täielik kingitus siin hetkel. Ja Nikita Komissarov on teise numbrina ja on olnud kindlasti üks kõige silmapaistvaid väravahte tänavuse looajal Karl Roomet Nõmm. Vaatame ära selle situatsiooni siin. Komissarov. Marin lööb ja oi kui napilt keskelt läbi Paju. Koskor saab palli, viskab seda hästi sealt kuidagi edasi ja sealt Reinkort on nendes situatsioonides päris ohtlik mees. Reinkort viiki pallikasti ja sealt ei jätku. Ei tea, kui hästi see kraanid sealt välja kumab, aga tõesti pärast sellist 10 minutis mängu. Kui nüüd väga ohtlik olukord ja on Viljandi kasti minemas. Pavel Marin sealt jätab hästi palli sealt saagile ka. Plats on libe ja kiire. Kombineerivad see hetkel Tammeka mehed löök peale ka ja selle püüab Karl Roomet Nõmm kindlasti kõrgemale. Ja vihmasadu on siin veelgi tugevnenud, on ikka päris kole ilm, mis seal salata hetkel Viljandis. Aga vaatame ära selle situatsiooni siin, kus Kaimar Saak teeb ja. Kapperil jäetakse hästi pall. Kapper läheb kasti ja oi kui hästi seal Kapper triblab. Kapper paremalt äärete läbi minemas, teda peab seal tõesti juba mitme mehega võtma, aga näeme, et ega see ka ei aita kohe üldse mitte ja Kapper võetakse maha ja see on penalti. Ja 54. minutil võtab siit Viljandi tulevik penalti. On sel hooajal neil penaltitega olnud ka suur õnnestumis, et väga suured, sest on löödud neljast. Marin versus Pehter, 56. minut, Marin väga rahulikult võtab hoogu ja lööb kindlalt võrku ja see on 2-0. Viljandi tulevik asub kohtumist juhtima kahe väravaga, võtab Kapper selle penalti sealt Tammekalt välja oma endiselt koduklubilt ja Pavel Marin on mees, kes penalti läbi Järviste seal. Aga õnnega pooleks jõuab Tammeka siin hetkel kasti ja kas kasutavad selle situatsiooni ära? Reinkort ja lööb peale. Tuudarev lööbki ja lööb oi kui hästi ja vajutab sealt latti. Sööte, mis võib olla kohe kaasaseni jõudnud, siis olid seal pöidlad püsti ja naeratused näol, aga nüüd Slashoff lööb ja voorub siin 2-0 võiduga, kõlab lõpu vile ja Nikita Komissarovi esimese poolaja värav viis vaheajaks tuleviku